Ang formerly sa provincial accountant sa office ako nag-ubra. Galing retire lang ko pag amputate kanaken. Ang last 2021. Ay, man mo diabetic ako mo. May gamay ka to nga pilas. Ti ginra gid manyagaw nga itreat gid braw. Agay happy gid taken. Thank you gid sa nag-sponsor kang amuray nga libre nga pustises. Ay ti lagsa lang ra mo. By chance lang riyan ano mo kang pustises nga riyan.